warahmatullahi wabarakatuh dan hai. Jadi hari ini kita akan belajar tentang dehydration of alcohol, iaitu satu cara untuk kita memproses, untuk kita menghasilkan alkin. Okey, jadi ini adalah satu soalan yang pertama ya, untuk practice 3, tak silap saya practice 3. Jadi kita akan buat sama-sama macam mana kita boleh dapat major product dan juga minor product. So basically dehydration of alcohol is the name of reaction. So this one adalah name of reaction. Meanwhile, untuk elimination reaction merupakan dia punya type of reaction. Okay, so dehydration of alcohol basically is a process. Dia buat apa? Dia remove water, okay, to produce alkene. Dia remove water. Jadi H2O ni datang daripada gabungan apa? Datang daripada gabungan H plus dan juga OH minus. Okay, kemudian kita tengok soalan yang pertama. Yang kita ada alkohol, secondary alcohol. Okay, so kita draw dia punya structure. Cuma saya akan expandkan lah hidrogen ataupun karbon yang bersebelahan dengan hydroxyl group ni saya expandkan. Okey. Jadi macam mana cara untuk kita identify kita punya major dengan minor product? Yang ni kita kena rujuk pada Sachs-Zepf rule. Okey, Sachs-Zepf rule dia kata kalau dekat carbon-carbon double bond kita tu, kita akan lihat pada carbon of the carbon-carbon double bond tu. Okay, which alkene that has more alkyl group. Itulah yang paling stable dan itulah merupakan kita punya major product. Jadi yang ini kita identify dulu macam mana dapatkan produk. Okey. So first ini OH group kita kan. First of course kita nak remove kita punya OH group. Dan second, selain pada kita remove OH group, kita nak remove kita punya H plus ataupun hydrogen atom yang terdapat pada structure ni. Jadi apa kita kena buat? Kita kena identify classes of hydrogen yang terdapat pada kedua-dua belah kita punya OH group ataupun hydroxyl group. Jadi kita tengok yang belah kanan, classes of alcohol dia adalah primary. Pada belah kiri, classes of hydrogen dia ialah primary. Kalau yang sebelah kiri, classes of hydrogen dia ialah tertiary hydrogen. Okey. So kemudian kita nak buat cara untuk kita dapatkan kita punya produk. So first, reaction ni akan menggunakan concentrated H2SO4 asid pekat dan juga dengan bantuan heat. So sekarang kita cuba buat bila mana kita remove primary hydrogen. Mana kita remove yang inilah. Okay. So bila kita remove primary hydrogen, dia akan jadi H. Hydrogen tinggal lagi 2 lah kan. And then carbon yang sebelah dia ni ada hydrogen, kita tak remove. Okay, OH untuk di sini kita dah remove lah. Okay, and then kita salin balik structure yang lain di belakang. Okay, so sekarang ini adalah karbon yang asalnya OH dan ini adalah karbon yang asalnya ada primary hydrogen tadi. So kita remove. Kita dah remove. Jadi bila kita remove, karbon kita ni sekarang dia tinggal 3 bonding. Karbon ini dengan karbon ni 3 bonding. Jadi untuk melengkapkan 4 bonding, kita perlu tambah lagi 1 bond. Okay, kita jadikan dia multiple bond, double bond. Jadi lengkaplah kita punya karbon sekarang. Carbon this one dah ada 4 bonds. Carbon this one also dah ada 4 bonding juga. Itu yang kita remove primary hydrogen. So kita tengok kalau kita remove tertiary hydrogen.
if we remove concentrated H2SO4 and also heat, we remove tertiary hydrogen. Okay, so kita salin structure. Okay, yang kita nak remove this one kan, saya bulatkan ini dengan ini yang tertiary tadi. So kita remove. Bila kita remove sekarang, kita punya carbon ada 3 bonding sahaja. Jadi kita nak lengkapkan dia menjadi 4 bonding. Kita jadikan dia multiple bond. Okay. So sekarang kita nak deduce which one is major product and which one is minor product. Okay. So saya letak dahulu. So P merupakan kita punya major product. So this one P major product. And Q is our minor product. Macam mana kita boleh deduce macam tu? Okay, kita ikut Sazaf rule. Sazaf rule kata, okay, untuk kita determine major product, kita lihat pada alkyl group yang attach pada kita punya carbon of carbon double bond. Ni. Okay. So kita lihat carbon yang pertama ni, dia attach dengan 2 alkyl group. Okay. Maknanya ni carbon kita kan, yang directly bonded lah. Dia bukan yang jauh-jauh tu, yang jauh tu kita tak kira. So yang ini carbon yang kedua ni, satu bonding dia bonding dengan hidrogen ke alkyl group. Satu lagi dia attach dengan methyl group. Okay, so di sini kita ada 3 alkyl group. Dan kemudian kita lihat yang Q ni, kita kata minor product. Ya, kita lihat karbon yang pertama. Karbon yang pertama, okay, dia attach dengan satu, dia attach dengan hydrogen atom. Hydrogen atom bukan merupakan kita punya alkyl group. Dan lagi satu, dia attach dengan isopropyl. So inilah kita punya alkyl group. Yang dua lagi hydrogen atom. Okay, so untuk Q kenapa jadi minor product? Sebab dia hanya attach pada satu alkyl group. Okay, so itu untuk yang pertama, contoh yang pertama. Kalau kita lihat contoh yang kedua. Okay, yang ni kamu dah mula pro sikit kan. Kita tengok. Kita expandkan hidrogen yang berjiran dengan kita punya OH. At least kita nampak lah. Okay. So kita tengok yang belah kiri kita, hidrogen kita ni, classes of hydrogen dia primary. Belah kanan kita, classes of hydrogen dia secondary. So first, kalau kita remove primary hydrogen. Okay, kita nak remove primary hydrogen. So first kita copy balik structure kita. Okay, so yang kita nak remove adalah OH dengan H yang ini, yang merupakan kita punya primary hydrogen. So kita remove. And now bila kita dah remove, kita jadikan dia multiple bond. Okay, so selesai yang pertama. So here we remove primary hydrogen. And second, we have concentrated H2SO4 and also heat. We remove secondary hydrogen. Yang inilah. Okay, kita lukis balik kalau kita tak nak keliru lah.
Okay. So, yang kita nak remove adalah OH dan juga secondary hydrogen kita. Okay, so kita remove. And then kita tengok karbon kita ni, kedua-dua karbon kita ni ada 3 bonding. So, kita jadikan dia multiple bond. Okay, so sekarang kita nak deduce which one is major product and which one is minor product. So, kita lihat di sini untuk produk yang ini, okay, untuk structure yang ini, yang pertama ni, bila kita remove primary alcohol, carbon this one, dia tak attach dengan mana-mana alkyl group. Tetapi carbon ini, dia attach dengan 2 alkyl group. Ini satu, ni kita kira satu. Dan yang ini kita kira satu. Kita tak kira dua. Kita tak kira metil ni. Kita kira direct terus. Yang direct, bonded yang direct dengan karbon ni sebagai satu terus. So, ini dia ada 2 alkyl group. Meanwhile, untuk structure yang ni, okay, kita tengok. Ini satu alkyl group untuk karbon-karbon double bond yang sebelah kanan ni. Satu lagi dia attach dengan hidrogen kan. So, this one bukan alkyl group. So, karbon yang pertama ni kita lihat dia attach dengan satu alkyl group. Okay, dan ini pun lagi satu alkyl group. So, untuk structure ni dia ada tiga alkyl group. Okay. So, which one is major product? Of course, yang attach dengan lebih banyak alkyl group. Sebab alkene tu akan jadi lebih stable. So, R kita merupakan major product. So, this one is our R. And this one is our S. Okay. And then, the last question is a cyclic compound. Okay. So, kita lukis dahulu structure dia. OH dia di sini. Okay, so sekarang kita identify mana hidrogen yang kita nak remove. Jadi kita keluarkan satu hidrogen di sini. Okay, dan satu lagi hidrogen yang berjiran dengan dia di sini. Maknanya dia ada 2 jiran lah. So hidrogen yang ni, okay, yang berdekatan dengan methyl group, classes of hydrogen dia ialah tertiary hydrogen dan ini adalah secondary hydrogen. Basically, kalau kamu perasan, kalau kita remove hidrogen yang mempunyai kelas yang lebih tinggi, dia akan menghasilkan major product. Yang ini nanti saya akan kita revise balik soalan yang sebelumnya. So, first concentrated H2SO4 dan juga heat. So, yang ini kalau kita nak remove tertiary hydrogen, okay, so kita lukis dia balik structure dia. Jadi ni kita punya CH3, ini kita punya OH, ini kita punya hydrogen. Dan ini kita punya OH tadi. Yang kita nak remove ini dengan ini. So, kita padam. Dan kita letakkan double bond. Okay. So, ini structure yang pertama. So, structure yang kedua, concentrated H2SO4 heat, kita remove secondary hydrogen. So, apa yang kita dapat? Kita saling balik. Nak remove 2 ni kan. So, kita remove lah. Okay, once kita remove, kita letakkan kita punya double bond. Okay. Jadi, untuk structure ni macam mana kita nak identify kita punya major product? Untuk bahagian yang ini, macam mana kita nak menentukan major and minor product? Okay, kita lihat pada setiap satu karbon. Okay. Jadi untuk karbon yang pertama ni, dia attach dengan 2 alkyl group. Okay, satu sini dan satu ini.
Karbon yang kedua, dia hanya attach dengan satu alkyl group sahaja. Jadi untuk produk ini kita ada 3 alkyl group. Untuk structure yang kedua, okey, kita ada 2 karbon. Karbon yang pertama dia hanya attach dengan satu alkyl group, dan karbon yang kedua pun dia hanya attach dengan satu alkyl group. So total dia ada 2 alkyl group. Jadi antara dua structure ni, okey, kita punya T ialah ini kita punya major product, dan untuk minor product iaitu kita punya U adalah yang ini. Okey, jadi saya nak terangkan sikit. Kalau kamu lihat, bila kita ada mempunyai pilihan hidrogen, hidrogen yang mempunyai classes yang lebih tinggi, contohnya tertiary. Kalau contoh perbandingan ada tertiary dengan secondary. Kalau kita remove tertiary hidrogen, dia akan memberikan kita major product ataupun memberikan jumlah alkyl group yang lebih banyak berbanding secondary untuk structure yang ini. Kalau kita lihat pula untuk structure yang kedua antara primary dengan secondary hidrogen, secondary hidrogen akan memberi major product, iaitu dia punya carbon-carbon double bond akan attach pada lebih banyak alkyl group berbanding dengan primary hydrogen. Manakala untuk structure yang pertama pun sama juga. Okey, kalau kita remove primary hydrogen, kita akan dapat satu alkyl group. Kalau kita remove tertiary hydrogen, kita akan dapat 3 alkyl group. So ini menunjukkanlah kalau kita ada tertiary hydrogen, secondary hydrogen dan primary hydrogen, okey, priority yang lebih tinggi kita akan beri kepada classes of hydrogen yang lebih tinggi ataupun yang lebih besar. Contoh kita ada tertiary hydrogen, okey, secondary hydrogen dan primary hydrogen. So kita remove kalau boleh pada classes yang lebih besar lah. Contohnya pilihan 1 dengan 3. Primary dengan secondary, tertiary. So tertiary hydrogen ni lah yang akan memberikan kita major product berbanding dengan yang primary hydrogen. Okey, so saya harap video ni dapat membantu kamu mencerahkan lagi tentang cara-cara untuk kita deduce produk untuk dehydration of alcohol. Okey, sekian, terima kasih.